Attendez, ne bougez pas encore. Ce n'est pas simplement une autre vidéo ou un autre message, c'est un moment divin. Et si vous portez le poids de l'année dernière, vous devez écouter ceci avant toute autre chose. Si l'année dernière vous a laissé épuisé, déçu ou silencieusement engourdi, si elle a changé votre façon d'espérer, de prier ou d'attendre de bonnes choses, ceci est pour vous. Vous n'êtes pas tombé là par hasard. Quelque chose en vous a senti qu'il était temps de repartir à zéro, de se rappeler, de changer. Voici la vérité. Ce qui vous est arrivé l'année dernière ne détermine pas ce qui va se passer ensuite. La douleur n'a pas d'autorité permanente. Les difficultés n'ont pas le dernier mot. C'est Dieu qui a le dernier mot. Les Écritures nous disent que les pleurs peuvent durer toute une nuit, mais que la joie vient au matin, et ce matin n'est pas loin. Il est plus proche que vous ne le pensez. Cette saison est en train de changer, même si vous ne pouvez pas encore en voir toutes les preuves. Il ne s'agit pas de prétendre que tout va bien, il s'agit de se souvenir qui est Dieu. Il ne vous a pas oublié, il ne vous a pas abandonné, et il n'a pas gaspillé ce qui vous a fait souffrir. Alors, faites une pause ici. Accordez toute votre attention à ce moment. Ce que vous vous apprêtez à prier est le point de départ de quelque chose de nouveau. C'est là que l'espoir renaît. C'est là que la joie recommence à monter. Allons de l'avant ensemble dans la prière et reprenons tout ce que l'année dernière a tenté de nous voler. Père, je me présente devant toi avec le poids de l'année dernière, une année qui m'a mis à l'épreuve d'une manière inattendue, qui m'a poussé au-delà de ce que je pensais pouvoir endurer et qui m'a laissé me demander si la joie reviendrait un jour. Je ne viens pas en prétendant que tout va bien ou que tout est parfait. Je ne viens pas avec des mots répétés ou une force spirituelle que je ne ressens pas réellement. Je viens en toute honnêteté, je viens fatigué, je viens parce que j'ai besoin de toi. L'année dernière m'a fait souffrir d'une manière à laquelle je ne pouvais pas me préparer. Elle a laissé des traces dans mon cœur, des questions dans mon esprit et des blessures qui me font encore mal lorsque je prends le temps de les ressentir. Mais je viens à toi maintenant parce que je crois que tu es le Dieu qui guérit ce que la douleur a tenté de définir. Je crois que tu es le Dieu qui restaure ce que la perte a tenté de voler. Je crois que tu es le Dieu qui apporte la joie après le chagrin, même lorsque le chagrin semblait sans fin. Seigneur, j'avoue qu'il y a eu des moments où j'ai douté de ta bonté. Il y a eu des nuits où je suis resté éveillé à me demander si tu me voyais, si tu m'entendais, si tu te souvenais de mon nom. Il y a eu des jours où le silence semblait plus fort que la foi et où la douleur semblait plus réelle que la promesse. Pardonne-moi d'avoir remis en question ta fidélité lorsque la douleur obscurcissait ma vision. Pardonne-moi d'avoir laissé la déception étouffer ma louange et le chagrin réduire mon espoir. Pardonne-moi pour les moments où j'ai cru que la douleur durerait éternellement. Je me repens de tout accord que j'ai conclu avec le désespoir, de chaque fois où j'ai laissé le désespoir s'installer, de chaque moment où j'ai laissé le chagrin parler plus fort que ta parole. Père, je reconnais que les pleurs ont duré bien plus qu'une nuit. J'avais l'impression que cela durait saison après saison, mois après mois, jour après jour. J'avais l'impression de me réveiller fatigué et de m'endormir, plus lourde qu'avant. Mais ta parole déclare que la joie vient au matin, et aujourd'hui, je choisis de croire que mon matin est arrivé. Non pas parce que tout semble encore parfait, mais parce que tu es fidèle. Je déclare que c'est ma saison de joie, c'est mon année de restauration, c'est mon temps de renouveau et de percée. La nuit touche à sa fin, les pleurs s'estompent, la joie monte, et je la reçois maintenant par la foi, avant même de la ressentir pleinement. Merci, Père, de ne m'avoir jamais abandonné dans ma douleur. Tu étais présent dans chaque larme, chaque prière silencieuse, chaque moment où je me sentais dépassé et invisible. Tu m'as soutenu quand je ne pouvais plus me soutenir moi-même. Tu m'as porté quand je n'avais plus la force de continuer. Tu as apporté la paix lorsque l'anxiété essayait de dominer mes pensées. Tu es resté quand les autres sont partis. Tu es resté fidèle,
même lorsque je me sentais seul. Merci de m'avoir accompagné à travers la vallée, sans me presser, mais en restant près de moi jusqu'à ce que je puisse me relever. Seigneur, je te demande maintenant de guérir tous les endroits que la douleur a touchés. Guéris les endroits où la déception m'a laissé engourdi. Guéris les endroits où la trahison m'a rendue méfiante et prudente. Guéris les endroits où la perte m'a vidé. Guéris les endroits où l'échec m'a rendu honteux et peu sûr de moi. Guéris les souvenirs qui me font encore pleurer et les blessures que j'ai enfouies parce qu'elles étaient trop douloureuses à affronter. Apporte une guérison profonde, complète et durable. Je ne veux pas simplement survivre une année de plus, je veux être entier. Je ne veux pas simplement fonctionner, je veux vivre restauré. Père, je me libère de tous les poids que l'année dernière m'a imposés. Je me libère des fardeaux que tu ne m'as jamais demandé de porter. Je me libère des attentes qui m'ont écrasé, des espoirs qui m'ont déçu, des relations qui m'ont épuisé et des circonstances qui m'ont submergé. Je les laisse partir maintenant. Je refuse de porter la douleur de l'année dernière dans la promesse de cette année. Je refuse de laisser la tristesse d'hier dicter la joie d'aujourd'hui ou l'espoir de demain. Restaure ma joie, Seigneur. Pas un bonheur superficiel qui s'estompe avec les circonstances, mais une joie profonde et constante qui découle de ta présence. Restaure la joie de mon salut. Restaure la joie d'adorer sans lourdeur. Restaure la joie d'être simplement en vie et d'être à toi. Que la joie monte à nouveau en moi, doucement au début si nécessaire, mais de manière constante et sûre. Qu'elle coule comme une rivière à travers des endroits qui sont restés asséchés trop longtemps. Que la joie me fortifie là où le découragement m'avait affaibli. Je déclare que cette année ne sera pas une répétition de l'année dernière. Cette année ne sera pas marquée par la douleur, la perte ou la déception. Cette année sera celle de la guérison. Cette année sera celle de la restauration. Cette année sera celle de la joie. Ce qui m'a été volé me sera rendu. Ce qui a été brisé sera réparé. Ce qui a été perdu sera retrouvé. Je n'avance pas les mains vides, j'avance renouvelé. Père, reconstruis doucement mon espoir. Apprends-moi à faire à nouveau confiance, sans crainte. Apprends-moi à espérer sans me préparer à la déception. Apprends-moi à sourire à nouveau, sans culpabilité. Permets-moi de recevoir de bonnes choses sans attendre qu'elles disparaissent. Rappelle-moi que la joie n'est pas quelque chose que je dois mériter, c'est un cadeau que tu m'offres gratuitement. Garde mon cœur cette année. Lorsque les souvenirs tentent de me tirer en arrière, ancre-moi dans le présent. Lorsque la peur tente de me murmurer que la douleur reviendra, rappelle-moi que tu me précèdes. Lorsque le doute tente de me convaincre que rien n'a changé, rappelle-moi que tu es toujours à l'œuvre, même lorsque je ne peux pas encore le voir. Merci, Père, pour tes promesses qui ne manquent jamais. Merci car les pleurs ne durent vraiment qu'une nuit. Merci car le matin est venu. Merci car la joie n'est pas seulement une possibilité, mais une promesse prononcée depuis ton trône. Je la reçois avec humilité. Je l'accueille avec gratitude. Je choisis de la vivre chaque jour. J'aborde cette année guérie, pleine d'espoir et soutenue par toi. Au nom de Jésus, Amen. Maintenant, écoute bien. La joie n'est pas quelque chose que tu dois fabriquer. Ce n'est pas quelque chose que tu dois feindre jusqu'à ce que tu la ressentes. La joie est un don de Dieu et il vous l'offre en ce moment même. Vous ne la gagnez pas en étant suffisamment fort ou suffisamment spirituel. Vous la recevez en croyant que Dieu tient ses promesses. La joie ne vient pas parce que vos problèmes disparaissent, mais parce que la présence de Dieu devient plus réelle que votre douleur. La joie ne surgit pas parce que tout prend soudainement sens, mais parce que vous choisissez de croire que Dieu est toujours bon, même lorsque la vie est difficile. La joie revient non pas parce que vous oubliez ce qui s'est passé, mais parce que vous croyez que Dieu est en train de faire quelque chose de nouveau. Cette année,
La joie vous trouvera dans des endroits inattendus. Elle se manifestera dans de petits moments. Un mot gentil, une prière exaucée, une bénédiction inattendue, une paix tranquille. Elle grandira lorsque vous adorerez même si vous n'en avez pas envie, lorsque vous louerez même si les circonstances n'ont pas changé, lorsque vous remercierez Dieu, même si la guérison est encore en cours. La joie n'est pas l'absence de douleur. La joie est la présence de Dieu au milieu de la douleur, et Dieu a promis d'être avec vous chaque jour de cette année. Cela signifie que la joie est accessible chaque jour. Pas un jour où tout sera parfait, mais aujourd'hui, en ce moment même, au milieu de votre vie réelle, avec vos luttes réelles. Maintenant, prononcez ces paroles sur votre vie avec confiance et espoir, non pas comme un vœu pieux, mais comme un alignement avec ce que Dieu a déjà promis. La joie est ma part cette année, non pas comme un visiteur occasionnel, non pas comme une émotion fragile, mais comme une réalité établie. La joie n'est pas facultative pour moi, elle est promise. Elle n'est pas lointaine, elle est présente. Elle ne dépend pas de conditions, elle est enracinée dans une alliance. Dieu a prononcé la joie sur ma vie, et ce que Dieu dit ne peut être annulé, supprimé, diminué ou volé. Sa parole demeure, même lorsque les circonstances tentent de prouver le contraire. J'entre dans une saison où le rire revient naturellement, les sourires ne seront plus forcés, la célébration ne sera plus étrangère. La légèreté revient dans mon esprit. Le poids qui pesait sur ma poitrine l'année dernière s'allège. L'obscurité qui assombrissait mes pensées se dissipe. Le poids qui ralentissait mes pas et épuisait mon énergie est en train d'être retiré. La liberté prend sa place. Je ne porte plus ce que je n'étais pas censé porter éternellement. Je trace une ligne claire entre l'année dernière et celle-ci. La douleur du passé ne dicte pas mon avenir. Les déceptions d'hier ne limitent plus les attentes d'aujourd'hui. Ce qui s'est passé auparavant ne dicte pas ce qui se passera ensuite. Dieu est en train de faire quelque chose de nouveau, quelque chose d'intentionnel, quelque chose de réparateur, et je choisis de m'aligner pleinement sur cette nouvelle œuvre qui se déroule dans ma vie. Chaque larme que j'ai versée a compté. Aucune n'a été gaspillée. Dieu les a toutes vues. Il a entendu chaque prière murmurée dans l'épuisement. Il a remarqué chaque moment où je me suis senti dépassé ou invisible. Et il transforme ces larmes en témoignages. Ce qui m'a blessé encouragera un jour quelqu'un d'autre. Ce qui m'a presque brisé deviendra la preuve de la fidélité de Dieu. Ma guérison renforcera la foi d'une autre personne. Ma joie retrouvée parlera plus fort que ma douleur passée ne l'a jamais fait. Je prononce la guérison dans chaque endroit que le chagrin a touché. Mon cœur se répare, mon esprit se renouvelle, mon âme se rafraîchit, mon corps se renforce, mes émotions retrouvent leur équilibre, ma foi grandit, mon espoir renaît, la joie remplit les espaces autrefois occupés par le chagrin. La paix s'installe là où régnait autrefois l'anxiété. La vie revient là où l'engourdissement tentait de s'installer. Je ne fais pas que traverser cette année, je grandis en elle. Je ne fais pas que supporter, je m'épanouis. Je ne fais pas que me remettre, j'avance. La joie ne revient pas petit à petit, elle déborde. Elle se répand dans tous les domaines de ma vie et touche ceux qui m'entourent. Mon atmosphère change. Ma vision des choses évolue, mes attentes augmentent. J'apprends à protéger cette joie. Je deviens plus intentionnel dans mes pensées, mes paroles et mon temps. Je choisis ce qui nourrit la paix plutôt que ce qui l'épuise. Je m'autorise à me reposer, à rire, à espérer à nouveau sans culpabilité. La joie n'est plus quelque chose que je crains de perdre, c'est quelque chose que je gère avec sagesse. Même lorsque des défis apparaissent, la joie demeure. Même lorsque les réponses prennent du temps, la joie reste ancrée. Même lorsque le chemin exige de la patience, la joie m'accompagne.
Cette joie ne nie pas la réalité, elle la surmonte. Elle me fortifie lorsque je me sens fatigué. Elle me stabilise lorsque mes émotions fluctuent. Elle me rappelle que Dieu est toujours à l'œuvre, même de manière invisible, au nom de Jésus. Comprenez ceci, Dieu ne vous demande pas de prétendre que l'année dernière n'a pas été douloureuse. Il ne vous demande pas d'ignorer votre chagrin ou de minimiser votre douleur. Il vous invite à lui apporter tout cela, chaque larme, chaque blessure, chaque déception, et à lui faire confiance pour faire ce que lui seul peut faire. Il est spécialisé dans l'art de transformer le deuil en danse. Il est expert dans l'art de faire naître la beauté des cendres. L'ennemi veut vous faire croire que la douleur de l'année dernière vous disqualifie pour la joie de cette année. C'est un mensonge. Votre douleur ne vous disqualifie pas, elle vous positionne. Elle vous positionne pour expérimenter la fidélité de Dieu d'une manière que les autres ne connaîtront jamais. Elle vous positionne pour témoigner de son pouvoir de guérison. Elle vous positionne pour marcher dans une joie si profonde que les circonstances ne peuvent l'ébranler. Vous n'êtes pas défini par ce que vous avez perdu l'année dernière. Vous êtes défini par celui qui vous soutient aujourd'hui. Vous n'êtes pas limité par ce qui s'est brisé l'année dernière. Vous êtes fortifié par le Dieu qui restaure toute chose. Vous n'êtes pas coincé dans l'histoire de l'année dernière. Vous entrez dans la promesse de cette année. Priez ceci maintenant. Père, je refuse de laisser la douleur avoir le dernier mot. Je refuse de laisser le chagrin définir mon histoire. Je refuse de laisser les luttes de l'année dernière devenir mon identité pour cette année. Je ne suis pas victime de ma situation. Je suis un enfant de Dieu qui entre dans les promesses de l'Alliance. Je reçois la joie comme une arme contre le découragement. Lorsque la tristesse tentera de revenir, je choisirai la joie. Lorsque les souvenirs tenteront de me ramener en arrière, je me concentrerai sur l'avenir avec joie. Lorsque la peur tentera de m'intimider, je répondrai avec joie. La joie n'est pas seulement une émotion, c'est une force spirituelle, et je l'exerce avec autorité. Je déclare que ma perspective est en train de changer. Je verrai des opportunités là où je voyais autrefois des obstacles. Je verrai de la croissance là où je voyais autrefois des revers. Je verrai la fidélité de Dieu là où je voyais autrefois l'échec. Mes yeux s'ouvrent sur ce que tu fais, et non seulement sur ce que j'ai perdu. Je déclare que ma voix est en train de changer. Je parlerai de vie et non de mort, d'espoir et non de désespoir, de foi et non de peur, de victoire et non de défaite. Mes paroles s'aligneront sur ta parole. Mes déclarations seront en accord avec tes promesses. Mon témoignage reflètera ta bonté. Je déclare que mon cœur est protégé. Je ne laisserai pas l'amertume s'installer. Je ne laisserai pas le ressentiment grandir. Je ne laisserai pas l'offense me contrôler. Je choisis le pardon même lorsque c'est difficile. Je choisis l'amour même lorsque cela me coûte cher. Je choisis la joie même lorsque les circonstances ne s'y prêtent pas. Père, fais de moi un porteur de joie cette année. Que ma présence apporte la lumière dans les endroits sombres. Que mes paroles apportent l'espoir au cœur découragé. Que mon témoignage apporte la foi à ceux qui luttent. Utilise mon histoire de douleur transformée en joie comme preuve que tu es fidèle, que tu es présent et que tu tiens tes promesses. Je te remercie d'avance pour ce que tu vas faire. Je te remercie pour la guérison qui est déjà en cours. Je te remercie pour les percées qui se profilent déjà. Je te remercie pour la joie qui est déjà en route. Je ne la vois pas encore, mais je te fais entièrement confiance. Ma foi ne repose pas sur ce que je peux voir, mais sur qui je sais que tu es. Je scelle cette prière et ces déclarations au nom puissant de Jésus. Que le ciel réponde, que les anges agissent, que ta volonté soit faite. La joie arrive et rien ne peut l'arrêter. Au nom de Jésus. Amen. Maintenant parlons de ce à quoi ressemble réellement la joie lorsqu'elle arrive, parce que parfois,
Nous attendons que la joie se manifeste de manière spectaculaire, et nous la manquons lorsqu'elle arrive discrètement. La joie ne s'annonce pas toujours au son des trompettes. Parfois, la joie est simplement la capacité de respirer à nouveau profondément, sans avoir la poitrine serrée. Parfois, la joie est de se réveiller sans crainte. Parfois, la joie est un rire sincère, après des mois de sourires forcés. La joie, c'est la paix dans votre esprit, alors que l'anxiété régnait auparavant. La joie, c'est l'espoir qui renaît, alors que le désespoir dominait auparavant. La joie, c'est la force qui revient, alors que vous ne connaissiez que l'épuisement. La joie, c'est la capacité de prier à nouveau, de croire à nouveau. Ne négligez pas les petits signes du retour de la joie. Célébrez-les. Remerciez Dieu pour eux. Laissez-les renforcer votre foi en une joie encore plus grande à venir. Cette année, la joie vous surprendra. Elle se manifestera dans les réponses aux prières que vous aviez cessé de faire. Elle apparaîtra dans les relations que vous pensiez terminées. Elle se manifestera dans des opportunités que vous ne voyiez pas venir. Elle grandira dans des endroits qui semblaient définitivement morts. Ayez confiance que Dieu est à l'œuvre même, si vous ne voyez pas encore le tableau complet. Dites ceci avec foi et confiance. Que la joie brise les barrières qui ont trop longtemps obstrué ma vie. Les murs que je croyais permanents s'effondrent sous la puissance de Dieu. Les limitations financières s'estompent. Le poids émotionnel s'allège. Les tensions relationnelles s'atténuent. La morosité spirituelle disparaît. Toutes les barrières qui me séparaient autrefois des promesses de Dieu tombent, et la joie afflue avec la liberté, la restauration et la vie. J'annonce que les anciens cycles prennent fin. Les schémas de souffrance qui se répétaient année après année perdent leur emprise. Les déceptions familières ne définissent plus mes attentes. Les boucles émotionnelles qui me tiraient sans cesse vers l'arrière se brisent. Les luttes générationnelles s'arrêtent avec moi. La peur ne continue pas. Le manque ne continue pas. Le poids ne continue pas. Je suis l'interruption. Cette année a un rythme différent parce que Dieu a parlé et sa parole l'emporte sur l'histoire. La joie établit de nouveaux schémas dans ma vie, des schémas de paix, de confiance, de stabilité et d'espoir. Je proclame que les portes s'ouvrent, des portes d'opportunités que je n'aurais jamais pu forcer, des portes de provision qui éliminent l'anxiété et la remplacent par la confiance, des portes de but qui alignent mes dons avec le plan de Dieu, des portes de relations saines qui apportent encouragement, vérité et croissance, des portes qui étaient verrouillées depuis des années s'ouvrent maintenant, des portes que je croyais fermées à jamais s'ouvrent en grand. La joie m'accompagne à travers des portes que je n'aurais jamais imaginé franchir et vers des saisons que je pensais avoir manquées. J'affirme une accélération surnaturelle. Ce qui aurait dû prendre des années se déroule en quelques mois. Ce qui semblait autrefois au point mort prend de l'élan. Ce qui semblait impossible devient visible. Les retards qui étaient nécessaires prennent fin parce que la préparation est terminée. La joie ne se contente pas de restaurer ce qui a été perdu. Elle multiplie ce qui reste. Elle ne se contente pas de rétablir les choses telles qu'elles étaient, elle dépasse les attentes et élargit les capacités. Ce n'est pas une année où l'on rattrape à peine son retard, c'est une année où l'on avance avec grâce et force. Je prononce des bénédictions sur ma lignée familiale. Mes proches connaîtront cette joie. Ma maison sera marquée par la paix, le rire et la sécurité émotionnelle. Ce que Dieu libère en moi ne s'arrêtera pas à moi. La joie débordera dans les conversations, les relations et les environnements liés à ma vie. Ma guérison crée de l'espace pour leur guérison. Ma percée ouvre la voie à leur percée. La foi sera transmise à la place de la peur. J'affirme que mon travail sera rempli d'une joie renouvelée. Ma carrière reflètera un but et non une pression constante. Mes responsabilités quotidiennes seront imprégnées de sens plutôt que de crainte.
Ce qui semblait autrefois être un travail sans fin deviendra épanouissant et harmonieux. Ce qui semblait lourd deviendra gérable. Ce qui semblait épuisant deviendra productif. Dieu redonne de la joie à mon travail, et je verrai des fruits sans sacrifier ma paix. Je proclame que l'adoration renaît en moi. Je chanterai à nouveau avec sincérité, et non par obligation. Je célébrerai à nouveau sans retenue ni crainte du jugement. Je lèverai à nouveau les mains avec authenticité, et non pour faire bonne figure. La joie ravive mon adoration, et mon adoration approfondit ma joie. La louange s'élèvera naturellement, non seulement à cause de ce que Dieu a fait, mais aussi à cause de qui il est. J'affirme que la joie n'est pas temporaire, elle est établie, elle est protégée, elle grandit. Je vais la gérer intentionnellement, la protéger fidèlement et la vivre quotidiennement. Alors que cette prière s'installe dans votre cœur, ne passez pas trop vite sur ce que vous venez de dire. Ce ne sont pas des mots vides de sens. Lorsque la foi est exprimée à haute voix, quelque chose commence à changer. Souvent discrètement au début, des témoignages se forment, des miracles prennent forme en coulisses, des percées se produisent d'une manière que vous ne voyez peut-être pas encore, mais vous les verrez. Avant la fin de cette année, vous porterez des témoignages qui prouvent que Dieu tient ses promesses. Votre vie reflètera sa fidélité, non pas par la perfection, mais par une véritable transformation. Voici ce qui importe. La joie n'est pas fragile. Elle s'établit, elle est protégée, elle grandit. Et à mesure qu'elle grandit, vous apprenez à la gérer, à la protéger et à la vivre au quotidien. Laissez cette année parler d'elle-même. Laissez votre vie témoigner discrètement. Laissez la joie prendre la place qui lui revient. La vérité, c'est que la douleur a une voix. L'année dernière a peut-être raconté une histoire à votre sujet, que vous êtes en retard, oublié, plus faible qu'avant, ou marqué à jamais par une perte. Et si vous ne faites pas attention, cette histoire devient la lentille à travers laquelle vous voyez tout le reste. Mais la joie commence lorsque le récit change. La promesse de joie de Dieu n'est pas seulement émotionnelle, elle est éditoriale. Il réécrit l'histoire. Il redéfinit ce que l'année dernière a signifié, ce qu'elle a produit et où elle mène. Ce qui semblait être une fin n'était en réalité qu'une pause entre deux chapitres. Ce qui semblait être une perte n'était qu'une préparation. Avant de prier, reconnaissez ceci. La prière est le moment où vous cessez de raconter votre vie à travers la douleur et où vous permettez à Dieu de parler à nouveau. La joie ne vient pas parce que le passé disparaît. Elle vient parce que le sens du passé change. Ainsi, lorsque nous entrons dans la prière, vous n'échappez pas à l'histoire. Vous laissez Dieu écrire le prochain chapitre. Et l'auteur a déjà promis la joie. Déclarez ceci. Dieu notre Père, je me présente devant toi, non pas en tant que narrateur de ma propre vie, mais en tant qu'auditeur à nouveau. Pendant trop longtemps, la douleur a raconté l'histoire. La souffrance a façonné le sens de mes souvenirs. La déception a interprété mes retards. La perte a expliqué mon identité. Aujourd'hui, je m'éloigne de cette voix. Je la fais taire. Je la mets de côté. Et je t'invite, toi, le véritable auteur, à parler à nouveau. Seigneur, je reconnais que l'année dernière a écrit des phrases que je n'ai pas choisies, des chapitres que je n'avais pas prévus, des moments que je n'ai pas compris. Certaines pages semblaient lourdes, certaines semblaient inachevées, certaines semblaient injustes. Et sans m'en rendre compte, j'ai laissé ces pages définir l'ensemble du livre. J'ai laissé la douleur me convaincre que l'histoire allait de mal en pis, que les meilleurs moments étaient derrière moi, que la joie était quelque chose que j'avais déjà épuisé. Mais aujourd'hui, je te rends la plume. Père, je te demande de réécrire le sens de l'année dernière. Non pas pour l'effacer, mais pour le racheter. Là où j'ai vu l'échec, montre-moi la formation. Là où j'ai vu le retard, montre-moi le développement. Là où j'ai vu la perte, montre-moi ce que tu protégeais,
préparait ou élaguait. Change l'interprétation de mon passé afin qu'il n'emprisonne plus mon avenir. Seigneur, guéris les endroits où la douleur m'a menti à mon sujet. Là où elle m'a dit que j'étais en retard, rappelle-moi que tu n'es pas pressé. Là où elle m'a dit que j'étais oublié, rappelle-moi que tu vois chaque pas et que tu gardes chaque larme. Là où elle m'a dit que j'étais plus faible, rappelle-moi que l'endurance était en train de se construire. Là où elle m'a dit que j'étais marqué à jamais par la perte, rappelle-moi que tu es un Dieu de restauration. Au nom de Jésus, Amen. Avant de conclure, comprenez cette dernière vérité. Votre douleur n'a pas été vaine. Dieu ne gaspille rien. Romains 8,28 promet que Dieu fait concourir toutes mes choses au bien de ceux qu'il aime. C'est toutes ces choses, inclut la douleur de l'année dernière. Dieu va utiliser ce qui vous a blessé pour aider quelqu'un d'autre. Il va utiliser ce qui vous a brisé pour apporter une percée à quelqu'un d'autre. Votre histoire, celle d'une douleur transformée en joie, deviendra pour quelqu'un une raison de continuer à croire. Alors ne cachez pas ce que vous avez vécu. N'ayez pas honte de vos difficultés. Assumez votre histoire, sachant que Dieu en rachète chaque partie. La même douleur qui a failli vous détruire deviendra le fondement de votre plus grand témoignage. La même douleur qui vous semblait insupportable deviendra la toile de fond de la plus puissante manifestation de la fidélité de Dieu dans votre vie. Cette année, la joie fera plus que revenir. Elle débordera. Elle se répandra dans des domaines dont vous aviez oublié qu'ils en avaient tristement besoin. Elle touchera des endroits qui étaient engourdis depuis des années. Elle réveillera des parties de vous-même qui s'étaient affermées à cause de la déception. La joie ne revient pas simplement. Elle revient avec des renforts. Elle apporte avec elle la guérison, l'espoir, la paix, la force et un but. Dieu a vu vos larmes. Il a entendu vos prières. Il a ressenti votre douleur. Et il répond par la joie, non pas un substitut bon marché, ni une distraction temporaire, mais une joie authentique, durable et puissante, qui découle de sa présence. Recevez-la, embrassez-la, marchez dans cette joie et observez comment elle transforme tout. Vos pleurs ont duré toute la nuit, mais la joie vient au matin. Et bien-aimé, votre matin est arrivé. Si vous y croyez, dites Amen. Que Dieu vous bénisse.